Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 25 dei fu april di pasa de, da president Chandrikapersad Santokhi a ini wan helikopter da a ben fee go luku a sungu di den kondee, den dorpu fu Brokopondo sungu. Den peesi de sungu fu di a de taki den opo den klep fu a stuwdam fu puu afu a wataa di ben ipi tumisi a ini a stuwmeer. President Santokhi tyari kon a fesi taki den informasi di a ben kisi a fesi, da di a fee go luku, da a si taki ala sani na tuu. Dan ai feti fu meke moiti taki wan duurzame oplossing mu kon na a pisitoli ya. A ministerie fu Economische Zaken e kon anga regulering fu den basisgoederen. Dati wani taki den o seeka sani fu den basisgoederen. Basisgoederen na den sani di yu abi taanga taanga fanowdu fu kobroiki a ini yu osu. A minister Misi Kuldipsingh da a ben holi wan taki makandaa anga den vertegenwoordigers fu den wenkiman, wenkimanvereniging, pe a aksi den taki meke den wooko mee anga gaanlanti anga a pisitoli yaso. A fosi sani di a wani den mu du, den mu poti ala den basisgoederen na wan peesi. Te yu doo yu ede go a ini a wenki, da yu mu sabi taki a rij yaso na den basisgoederen de na ape. Den abi a okasi bigin fu 1 dei fu mei te anga 1 dei fu yuni fu a yali ya fu seeka a pisitoli de a ini den supermarkt. Na so gaanlanti e piki kondee. A high level security conferentie di ben holi a ini Saanan na tapu 21 dei anga 22 dei fu april di pasa de, dan gaanlanti e piki kondee taki ala sani fi en waka bun. A gaan kuutu ya ben holi na Saanan, pe den ben taki sani fu criminaliteit a ini wan conferentie. Masa Albert Ramdin enke minister fu doose kondee toli piki CDS, Communicatiedienst Suriname, taki ala sani waka bun. Na so gaanlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.